kuuderinermaana ilikkarpat amaluqanoq atortut asiingatut ikkussinnaalugit tassa illit sumut alusanerlugit nammineqaaliangiinassavat mikrobitsilu sumut atorsinnaanerlugu eqqaamayuk mikropitsip allarpassuarnut atorneqarsinnaammat aamma uagut takutingisattinnut pinguarlutit kuuderigaangavit sumut atorneqarsinnaanersoq takutitaassaqarput aayuna pikunaapallaasaqa qatuanassagutsigit piitsimik ikkusilaarallarta Camilla, rap battle du dingerlassavarput. Atortorussaaramik taasissaanga. Taaveillisusinnaanersoq qoqaatigisavat. Klar på det? Jeg er klar. Okay. Vi kører. USB port. USB port atorneqartarpoq taataanik nusinissaamut atortorissaarummit allaamut soorlu qarasaasiammit mikropitsiimut aamma sarfamik nusisinnaavoq batteriport Tassani batteri ikkunerartarpoq mikrobitsimut. Taava mikrobitsi sarfaqaringippammi mikrobitsi atorsinnaangilaq. Soorlu atortut elektroniskit suulluunniit. Reset knap aallartitseqqiisarpoq mikropitsillu imaanik imarsisarluuni. Okay, giv mig en. LED-pære. LED-pære qaamasinnaaput. Amma maluisinnaasarpaa eqqaminni qanoq qaamaneqartigisoq allutut oqatigalugu LED mikrobitsip eqqaani qanoq qaamaneqartiginersoq maluisarpaa amma maluisarpaa qulli tamammik qaminneqarpata tortakkat Torlugu ikiguk qamiguk aalu piilu peerepatit ataatikkut toorukkit tortakkat pingatsissapput Har du en ny knap? GND GND tassaavoq ground nunamut atassut tuluttut innaallagissap kaaviaarfiini atorneqartarpoq sikringitut imalunniit artorsartitaanermi soorlu angerlarsimaffimmi kallerup inneranut ikkuffiit artorsartitaanermi kallerup innertortut asoorsinnaaput amami hinunnut ulorianarluinnarsinnaavoq nunamut atassut mikrobitsimi innaallagissap kaaviaarneranut atortuuvoq ikinneqaangallu pinsit pingasut atorneqartarput pinsit pingasut assigiingitsuuput mikropitsiimit paasisutissaani aniatitivigisinnaasai atortuunnut assigiingitsunut attavitersorsimasannut pinniimmi ataatsiimmi innaallagissap kaaviaarfi arlaqarsinnaapput aalasunik maluginiut mikrobitsip iluani aalasunik maluginiuteqarpoq mikrobit aalatikkukku malugissavaa tamannalu periusissanut asiingitsorpassuarnut atorsinnaavat pujorsiut mikropitsip iluani pujorsiuteqarpoq tassa pujorsiutaannaava aap processorei mikroprocessori tassaavoq mikrobitsimi qarasaq tassani kuuit qarasaasiamiit pisani suliaasarpai taava paasisfissarpassuit ingerlaseqqittarpai soorlu LED peerinut pinsinut allanullu kiassiut mikropitsip iluaniipput kiassiiyut nalinginnaasuuvoq eqqaamassavarput kiassiiyut mikropitsip iluaniimmat taamaamallu qainik ataatsiimik imaluunniik marlunnik ilangartassagatsigit radioantenne radio maligasanik tuusisinnaallunilu nassittisinnaavoq mikrobitsip radioa tassaavoq maligasanik natsunik nassittisartoq tassa imaaginnerpoq maligasanik takisuunik nassittisartumut naleqqiullugu naannersunik nassittisinnaavoq Bluetooth antenne Bluetooth antenne tassaagiinnarpoq radio antenne teknologi nutaq atorluugu atortorissaarutit imminnut attaveqartinneqarsinnaangorlugit paasisutissannillu avitseqatigiissillugit tassalu mikropitsimut paasisutissat tamaasa pigilerpasi tassa kuierilerniaritsi nuanisarisi